Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Республикабыҙҙа бөтә донъя фольклориадаға етди әҙерлек бара. Июль айы башында ҡунаҡсыл башҡорт ере төрлө милләт вәкилдәренең ижади коллективтарын ҡаршы аласаҡ. Тулыраҡ киләһе яҙмабыҙҙа. 3 июльдә Өфөлә 6-нчы бөтә донъя фольклориада башлана. Унда 50 илдән 1500 яҡын кеше ҡатнашасаҡ. Бындай сара төбәктә генә түгел, Рәсәйҙә беренсе тапҡыр ойошторола. Баш ҡалала булғандан һуң ҡунаҡтар ҡала һәм райондарға ла сәфәргә сыға. Сибайға бер төркөм сит ил ҡунаҡтарының 8 июльдә килеүе көтөлә. Сарала төрлө илдәрҙең фольклор коллективтары үҙҙәре музыка, бейеү, ҡул эштәре һәм кәсептәр сәнғәте, халыҡ уйындары һәм йолалар ярҙамында аңлашасаҡ. В Сибае 8 июля проходит Всемирная фольклориада. Сибайда 7 июльдә мәртәбәле сара уҙғарылыуы көтөлә. Мин унда куратор булараҡ ҡатнашам. Фольклориаданы ауыҙ тел ижады олимпиадаһы тип тә атарға була. Бында халыҡтар тел ярҙамында түгел, йыр-моң, бейеү аша бер-береһе менән аралаша, тыңлай, ярыша. Сағыу тамашанан ситтә ҡалмаҫҡа саҡырам. Сибайдар ижади коллективтар ҡатнашлығындағы үҙенсәлекле концерттан тыш ҡунаҡтарға төрлө күргәҙмәләр, оҫталыҡ кластары, интерактив майҙансыҡтар, парад ойошторорға иҫәп тота. Бөтә сараларҙа open air рәүешендә, йәғни асыҡ һауала уҙасаҡ. Сараларға инеү бушлай, тик социаль арауыҡта тоторға, битле кейергә, онотмаҫҡа ғына кәрәк. Фәруаз Рафиҡов, Гөлдар Кадаева, Татьяна Огурцова, Илстур Стурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының бер төркөм хаҡлы ялдағылары башҡорт оҙон ғүмерлелеге туризм республика программаһына ярашлы Шүлгәнташ мәмерйәһенә барып ҡайтты. Бөрйән районында сәфәрҙән һәр кем ҡәнәғәт ҡалды. Коронавирус пандемияһына бәйле сикләүҙәр булғанлыҡтан Сибайдар республикала эшләп килгән программаға яңы ғына ҡушылды. Күптән көтөп алған сәйәхәт бер тынала үткән. 24 өлкән быуын вәкиле заповедник ере маршруты буйынса сәфәр ҡылған. Сарала ҡатнашыусылар экскурсия объекттарын, солоҡтарҙы, Балғортлы урман музейын, фитабарҙы беренсе тапҡыр урап сыҡҡан. Фотозона биләмәләрҙә рәхәтләнеп фото төшкән. Хаҡлы ялдағылар айырыуса башҡорт тирмәһендә сәй эсеүҙе, ата-бабалар туҡталышы уйын майҙансығын оҡшатҡан. Шүлгәнташ эсенә экскурсия һәр кем ҡанатланып, эргәбеҙҙә генә мөһабәт тәбиғи ҡомартҡы булыуына һоҡланып сыҡҡан. Мөғжизәле Бөрйән ере һәр кемдең күңеленә серлелек, шул уҡ ваҡытта һиллек тә өҫтәгән. Ололар киләсәктә программа сектәрендә башҡа тәбиғәт ҡомартҡыларын да барып күрергә һөйләшеп, сәфәрҙән бик ҡәнәғәт ҡайтты. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы тарафынан матур башланғыс алған ырыу йыйындары республиканың район һәм ҡалаларында дауам итә. Уҙған ялда ошондай матур сара Йылайыр районында үтте. Түңгәүерҙәрҙең боронғо ауылы Ҡашҡарҙа «Минең ауылым тарихы» тигән халыҡ байрамы ырыуҙаштарын бер урынға йыйҙы. Бөгөнгө көндә Түңгәүер башҡорттары Йылайыр, Баймаҡ, Әбйәлил, Бөрйән, Биларет, Хәйбулла райондарында йәшәй. Түңгәүер ырыуы башҡорт халҡының боронғо өлөшөнөң береһе булып тора. Билдәле тарихсы, тарих фәндәре кандидаты, Сибай институты доценты, үҙе лә ошо данлы Түңгәүер ырыуы вәкиле булған Фыуат Сөләймәнов оҙаҡ йылдар ырыу тарихы, уның шәжәрәләре, ырыуҙың данлы улдары һәм исемдәре билдәле булмаған шәхестәрҙе асыҡлау, уларҙы табыу, халыҡҡа еткереү буйынса шөғөлләнә. Ҡашҡар ауылына бәйле Мамыт легендан сәхнәләштереүҙә Сибай концерт театр берекмә артистары һәм урындағы һәүәҫкәрҙәр әүҙем ҡатнашты. Байрамдың төп саралары Крепостной Йылайыр йылғаһы аръяғындағы матур аҡланда дауам итте. Бында төрлө район Түңгәүер ырыуҙарының бер-бер артлы тирмәләре теҙелеп, бер яҡ ситкәрәк милли уйындар төрҙәре буйынса оҫталыҡ дәрестәре ойошторолдо. Түңгәүер ырыуы батыры Ғазали Үтәшев исемендәге призға милли көрәштә, балалар һәм үҫмерҙәр өсөн мәргән уҡсы буйынса оҫталыҡ дәрестәрендә һәм онотола барған таяҡ тартыу уйынын нисек уйнауҙа балаларҙың ҙур теләк менән ҡатнашыуы үҙе үк майҙанда балалар һабантуйын хәтерләтте. Түңгәүер ырыуы йыйынының пленар ултырышы ауылдың мәҙәниәт һәм ял үҙәгендә үтте. Унда ырыу йыйынының резолюция ҡабул ителде, яңы совет һайланды, ҡор башы итеп быға ҡәҙәр ҙә ошо исемде лайыҡлы күтәргән Хөрмәтулла Үтәшев һайланды. Әйткәндәй, киләһе йыл Түңгәүерҙәр йыйыны Әбйәлил районында үтәсәк. Гөлдар Кадаева, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.
Был бүгінгі күндәге бөтә яңалыктар. Һеҙҙең менән мин Фәрваз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә яңалыктарҙы ла Instagram, бәйәнештә һәм YouTube сәлтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.